Tribal area pu ketok loge loge amatsi itum adet ke lake itum si ahemphu lo. Sitame ningduk meme alam abang ke lalo, pini itum ahemphu atum sita ahemphu cheplangpedetlo pini. Itum adet viranglo. Itum akhei ta viranglo pini. Kosonsi itum adet kevirlo, kosonsi itum akhei kevirlo, neli nangpaklang ke. 1951 aningkan a-census ahut itum tribal amuluk pangrumpet pen 96% do. Hala 4% abang ke la Khilonjia atum, khei barim atum. Dei. Sitame ningduk meme alam abang ke lalo, 2011 a-census ahut a-record abang ke itum amuluk abang ke 55% avelo. Halaso ke itum 96 do, non ke itum 55 avelo. Tangte ko-an a-percentage lo itum amuluk nangkehir ke? 41% nangjungdetlo. Hala halo itum akhei kevir. Joike pen chiniji pulote, ihut isi ke itum mane 9,60,000 dolo itum amuluk. Dei, joike pen example, 9,60,000 dolo. Sita 2011 aningkan ahut abang ke itum amuluk abang ke 5,50,000 avelo. Joike pen example lo. Bujilo ke dei? Halaso ke itum 9,60,000 do. Non abang ke itum amuluk abang ke 5,50,000 avelo. Tar mane 41 lakhs ke vote lo, avedetlo. Hala itum akhei kevirlo dei. Ako joike pen chini pulote, ho nangtum dak Rongpi rong, rong keseng ahut ke nanglitum dak Bijarlam don 40 dolo Arleng ro, Arleng atum det. Amat ningkan 30 40 aphi abang ke don 40 angbong pen don 25 abang ke Bihari Bongali ahem cheplangdetlo. Lalo pulote dak Arleng arong pu kipu kali dolang ma? Avelo ke dei, exactly non Karbi Anglong ta bangsi amuluk ongmunak lo. Lasi itum adet itum chipu-un-elo nangji. Aron pen ke. Non 2021 recent a-census langdamthu pulote itum amuluk Karbi, Kuki, Dimasa, Adivasi pangrumpet pen itum amuluk non abang ke 47% avelo. 53% abang ongmunak lo. Hala hala itum akhei kevir ke, khei ke apo. Asa aningkan vangsi itum amuluk kejung abang ke nangkebat. Lasi komatsi amuluk ke-ong ma hala si ingtang pu dei. Lahelo. Lasi itum akhei kevir ke lahelo. Ke itum adet kevir pu konat lo ante? Itum adet kevir ke itum alongle ke itum adet lo ke dei. Itum adet hala 53% amonit itum laso alongle alongle kedo kali ma ho? Karbi Anglong alongle alongle kedo kali ma? Daksi dolo ke dei. Itum adet kecherai ke lahelo. Pini Kopili along cheraidetlo, Bojan along cheraidetlo. Ha? Lahai lo itum adet kevir itum lahelo. Bojar abang cheraidetlo. Lahai lo itum adet kevir. Sita non pu-an ta itum a-Karbi Anglong Autonomous Council atum, Team Karbi Anglong atum, CEM Tuliram Ronghang atum, Amarsing Tisso atum chinine. Dei. Kopi apotsi lason nangplangdetlo? Pini arni anta council along aron selamlelang. Amuhet neli lo ke dei, neli pulo ke dei, jat ason ta aron do pulo ke. Aron selamlelang. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 along pulo nangtum methang adet kechari aphan aron selam un nangtum pu. Ta halabangso aron pini arni ta itum selamledet pen apotsi lapuson nangplangdetlo. Dei ho, arju mena dei ho. Aron selamledet pen apotsi pini lason nangplangdetlo. Itum asakuri abang nangthiyoklo. Itum a-contract abang nangthiyoklo. Itum adokan abang nangthiyoklo itum. Lasi itum adet, itum akhei atum duk aretlo pini arni anta. 90% inglong akhei atum duk pen keduk angbong si kedo. La itum bahan nangji. Isi nangpaklang pu. 2011 aningkan ahut. Dei ho. Nimarli atum arju dei ho. 2011 aningkan ahut. O bom pon nangtum hangju kechokchelo. Dei. 2011 aningkan ahut 1400 teacher appointment pilo. 1400 teacher appointment kipi angbong pen inglong akhei atum kelongdun ke bang 70 vet. 1320 ke teacher appointment. Tangte inut teacher a-salary ni chiklo jon along 40,000. Pulote 1320 into 40,000 bade kalo bang elo 5 crore 20 lakhs. Chiklo jon bang bang itum tangka kepon. Anke lahai 80 jon bang 70 atum longdunlo, 80 into 40,000 pulote itum amonit atum kelongdun ke 32 lakhs. Bang longlo 5 crore 20 lakhs, itum longlo 32 lakhs. Komatlo ke-ong ke? Bangsi onglo bo. Dei. Bangsi onglo bo. Ante komatlo keplangpo ke? Bangsi plangpo. Hala halo. Itum adet, itum akhei keduk nara ke lahelo. Halaso 1400 a-teacher itum akhei si long nangji apotlo. As per Sixth Schedule aron ateng ke. Ta pini itum longledetlo. Laso pen apotsi 90% inglong akhei atum pini arni anta ration card pensi kereng nanglang. Kali ma kalang? Kalang. Ante BJP atum Karbi Anglong chingthurlo pusi pusi kaningje hailo. Horen Sing Bey atum, Amar Sing Tisso non MP candidate atum, Tuliram Ronghang atum pusi chingthurlo pu ningje hailo. Halatum chingthurlo pu alam kaningje ke ahok ma? Ahok kali bo. Ante itum kroilang ma? Jongsi itum chinglor pen akroilang pote itum methangsi suicide lo. Don marli itum ni bilang. Pini itum a-contract ta bang cherai dolo. BJP sorkar kevang loge loge Karbi Anglong along 26 homosti along mini stadium kepakim a-contract kam pilo. Isi mini stadium kepakim aphan kuti kep kuti kep atangka. Tangte hisap tha. 10 crore into 26 homosti pulote 260 crore lo. Kuti pharo hini ra kuti throkkep lo atangka. La kuti pharo hini ra kuti throkkep atangka komatlo kelong ke? Keche atum kan lo kelong ke, inglong akhei atum kan lo kelong. Inglong akhei atum kelong bang hini vet. Hini vet kelong, mini stadium kekimi aphan. Tar mane kuti ingkoi vet. Bang akhei atum longlo kuti pharo hini ra kuti phlikep. Anta lake tribal area. Inglong akhei adet. Aron ave atum keklem aphan, dabang pidet lo. Komatlo kipi ke? Amar Sing Tisso atum, Tuliram Ronghang atum, BJP atum. Tangte itum BJP ahin adim chaklang ma? Lason pen apotsi 90% inglong akhei atum Orunodoi amen pensi reng nangkoklo. Job card amen pen reng nangkoklo. PMAY-G amen pen reng nangkoklo. Dak bojar nangli aphrang le dam ta komane Bongali dukan si longji. Arvi le dam ta komane Marwari dukan si longji. Ar-e le dam ta komane Chauhan, komane Bihari dukan si longpo. Anung le dam ta komane Miya dukan si longpo. Kali ma kalang? Itum sa malik ke di. Ete hala nong ke malo malik ke bang lo bo. Laso